Bagi pecinta burung pasti udah tahu sama burung yang satu ini, Bray. Iya bener, ini adalah burung toa cemerlang. Kita bahas burung ini, Bray. Burung tua cemerlang adalah spesies cendrawasih dari Papua dan Australia yang jantannya punya bulu hitam metalik biru anggu dengan dada biru cerah dan mahkota warna-warni, serta melakukan tarian kawin memukau untuk menarik betina. Mereka terkenal dengan paruh panjang melengkung, suara siulan unik, dan betinanya berwarna coklat dengan alis putih tebal. Suara wosh dari bulunya menjadi ciri khas burung ini saat melakukan tarian birahi atau tarian kawin pemanggil betina.